ins gevraog: "Wo kums dich vandaan?" Ich hei toen nog 't leefs gezag: "Dat geit dich gaar niks aan." Mer kóm d'r toch zo gaer veuroet, ich höb mich neet bedach. Ich zèk uch noe ins effe gauw wie dat ich dat toen zag. In Gelaen bön ich gebaore, in Gelaen veul ich mich thoes. Ich wil nörges angers wone, hie steit mien awwers hoes. Van Reems en Flaarisse, op de ierste plaats al ós complimente veur 't werme ontvangs. Die kómme de straot in en jao, en de minse trèkke ós dus in, mós, hè. D'r woort in Flaarisse gevraog: "Jao, welk nummer woort Hans?" En ich app Hans en: "Jao, 22," zaet 'r. Mer dat höbbe v'r gaar neet nudig. De kums noe van noord of van zuid aangereje en de minse móste zeen. Alvas ós complimente. Mer hie staon ze dan, of hie steit 'r dan, ózze 58ste stadsjeugdprins Twan de Ierste. En bèste prins Twan, gister höbbe ze geoefend hie, want neve dich steit eine jóng, dae kins se ouch al hiel lang. En geer gaot same de sjoeane vastelaovend in hie in Gelaen. Mer jao, Balson, dae straolt. En dae blief straole natuurlik. Vandaag nog efkes gekald mit meister Paul, die kins se ouch waal, hè, Balson, meister Paul. Jao, die haet minder haar dan geer höb. Mer ich zèk, ich gaon vanaovend get drinke mit de stadsjeugdprins en mit Balson. Mer geer steit d'r nog, geer steit d'r nog neet gans op, hè? Balson, veer mótte dich nog installere. En wae kint dat baeter doon es diene vrundj, mer noe diene stadsjeugdprins Twan de Ierste. Dus veer gaon vraoge aan Twan de Ierste óm dich de jaormedaille 2016, en dao steit op: "Same geit alles." En dao gaot geer ouch dit jaor vleisj en blood aan gaeve, letterlik en figuurlik. Maag ich vraoge aan jeugdprins Twan de Ierste óm ziene adjudant Balson de jaormedaille óm te hange? Dat is good. Jao. sjoeane steek bie. Oh, de fotograaf mót nog effe kómme. Effe sjavele. Kóm mer hie nao veure. Nou, de fotograaf zit al op de knieje, mót neet gekker waere. Jao, en noe, jao, effe zitte, mesjien ouch nog zoe opzitte, Twan. Effe op de bullers van Walson ouch de steek, zoedat 'r hielemaol compleet is es adjudant. Nou, dao geit 'r. Verenigde Vlaamse Renaissance. Ze zitte hielemaol in 't protocol, ze zeen d'r klaor veur. En noe duike veer de vastelaovend in. 't Geit nog ein ganse waek doere. En ze höbbe al drie daag gehad, hè. Ze höbbe al drie daag gehad. Ich höb effe gekeke op internet. En 't is precies 20.816 daag geleje dat de ierste jeugdprins hie in 't Flaarisse Riek door de Waereldsjtad trok. Dat waor op Rozenmaondaag 8 februari 1959. En dat waor Jean Gardeniers. Oh, dat is good. En wae waor nummer twee, meneer Gillis? De twiede. Van Sambeek. En wae waor nummer drie? Koos Snijders. En wae waor de ierste jubileumprins, jeugdjubileumprins? Tony Theben van Frituur in de Bus. Good. Veer gaon veur de lèste vorm mit nog ein razeltje d'rbie. Ich bön in 59 gebaore. Ich bön 56 en dit is de 58ste jeugdprins. De luuj die dat neet geluive, die gaon links staon. De luuj die dat waal geluive, gaon op de bank staon. Good, mer veer gaon door, want veer mótte 't natuurlik neet te lang make. Bèste sjtadsjeugdprins van pap en mam. Groeatje pap en mam, die staon neve dich, want 't waore die groeatje en zeen ze groeatje en volges mich blieve ze ouch groeatje. En ze mótte 't ouch zeen, mer die zeen ouch e bietje kaal. En die wille v'r hiel gaer ouch de orde ómhange. En maag ich aan prins Twan vraoge óm, jao, natuurlik ieësj de ladies, hè. Trouwens, in 1959 waore d'r in gans Nederland 15,18% vrouwe en dus 49,82% manne. En 11.817.000 inwoners. Zeuk 't mer op. Zit geer noe toch al vergaete? Jao. Jeugdprins Twan, ich dink det mam de ierste aan de beurt is óm die de orde van de aafgebrende gaasketel óm te hange. Jao, det is weer good. En Twan, d'r wuuert ouch e filmke bie van 2016. Mooi. En bèste jeugdprins Twan, ouch natuurlik veur de sjtoltse pap neve dich. En d'r zaet ooit ein kier, jaore trök, zaet d'r Bert, zaet d'r al zo taenge mich, wie is de jeugdprins? Ich zèk, Hans Vaas, dao gaon ich neet euver. Dao gaon ich neet euver, det is de jeugdcommissie. En die haet det beslaote. En ich dink ouch det ze det good höbbe gedaon. En ouch oetheng van diene zoon, jeugdprins Twan de Ierste, de orde van de aafgebrende gaasketel. En d'r wuuert ouch e filmke bie. En noe verrèke de Flaarisse gauw nao 't aha-moment toe. En dan mót ich effe nao mien eige vrouw kieke. Alles klaor. Geweldig. Noe weit ich allein neet waat bove en ónger is, mer dao kómme v'r snel genóg achter. Alsjeblieft, en ich dink det pap en mam 'm moge oetpakke, Twan. Want v'r groete neet veur sjilderie, dus v'r applaudissere waal. Jao. 2017. Schatje. Waar zou die in zitten? Oh jao. Hie örges achter mich. Dank jullie wel. Geweldig. Bèste pap en mam van de 28e stadsjeugdprins. Normaal gesproke kriegs se twee boeketjes, ein van de flares en ein van de flarinnekes, mer veer höbbe koste noch meujte gespaard. Ich höb d'r 'ne lame erm van gekrege. Mer same van de flarinnekes en de flares in roead, gael, greun boeketje. Proficiat. Heel mooi. Jao. Alsjeblieft. En dan, jao. En dan höbbe de flarinnekes ouch nog get. 't Bleumke, dat is al vergaeve. Mer ouch nog get veur ózze stadsjeugdprins en veur adjudant Walson. Maag ich ein van de flarinnekes nao veure, alsjeblieft? Ein van de flarinnekes geit kalle. Jao, kalle. Dat mót effe netjes aan. Toen moos ich mich toch waal van de kop hale, neet? Wil ich niks zègke. Oh, kiek dao. Ein beker. Oh, shit. Zal ik het neerzetten? En dit is voor papa en mama. Dat is leuk. Enig idee. Jao. Oh, leuk. Dat is 'n smoeleboek, dat is de flarinnekes mit de flares en dan weite ze wae bie-ein huurt. Dankjewel. Dat is zoe good es 't sportgebied, hè. Jao, jao, jao. Veur de andere, wèts se nog neet, mótte v'r kómme, dan gaon ze normaal gesproke ouch mit heivens, es 't good is, hè. Flarinnekes en flares, dat waor 't ceremonie protocolair. Veer gaon e bietje geordend nao boete, dao steit, es 't good is. Oh, geer höb ouch nog get, jao. Dan gaeve v'r hiel efkes 't woord aan de man van de stadsjeugdprins. En aansjlietend gaon v'r nao boete óm de vlag in top te hiese. Dankjewel veur 't aandach. Same geit alles. Vastelaovend same. Leve Twan, leve Walson. Veer zeen hartstikke gruuetsj det ózze jóng dus prins is gewore. En zien aller, aller, allerbèste vrundj, Walson, zien adjudant wil zeen. En dao wille veer uch eigelik ouch es ouders van de prins, wille veer dich ouch decorere. En ouch Walson, ómdet 'r dich wil biesjtaon op de wc, aan 't buffet en alle anger dinger. Want ich dink det ze de hulp van Walson waal hiel good kins gebroeke. Jao, de beidjes van de gaas. Jao, dus dao wille veer dich ouch veur papa en mama en veur dich, Hans en Henny. Geniet ervan. Geniet ervan. Walson, dat is ouch 'ne mooie. Frans, let op. Let op. Spring good. Dankjewel. Ich kiek effe nao oet de waeg. Veer gaon nao boete, veer gaon de vlag in top hiese. Dus traditiegetrouw is het woord noe aan de spreker van het DAS. Wach. Veer gaon ins nog kieke wae de spreker weurt, mer det kump hielemaol good. Is het Pim? Hey, Pim. Jao, hae maak carrière. Twan en ouch bedank namens de DAS det veer hie de vlag moge hiese. Dien hoes zuut d'r hiel sjiek oet. Allein veer wille d'r nog ein extraatje bie toevoege en de vlag weurt geheise op ónger het Limburgs volkslied. Dus dao gaon veer noe... Jao, det mót det noe klinke? Jao. Te laat! Limburgs volkslied. Jao. Wat ein timing, hè? Ich dink, jao, zeg, det is ónger es se bove mót zeen, mer hielemaol good. Jao, hielemaol good. Ich mót gewoon vas, want ich höb de storm gemeld. Jao, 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 jao. Noe is 't pas good, hè, Twan? Jao. Jao. Noe is 't compleet, hè? Jao, noe is 't compleet. Jao. Prachtig. Ich vinj 't sjiek det ich hie nog ein kier maag aankondige. 't Is ein maedje van Gelaen, mer helaas nog steeds. Ich gaon ein foto make. Dames en here, maag ich aandach veur Irene Lardy. Dankjewel. Dankjewel. Jao, hae zèt 'm zo op. Goojenaovend allemaol. En jao, ich gaon natuurlik hiel speciaal veur prins Twan d'n Ierste. En natuurlik ouch veur Wendy en Hans en ederein dae hie is eigelik. Ein leedje zinge wat ich in de finale van 't LVK höb gezónge. En wat de sjager van Gelaen is momenteel. Zo haet 't Bertha bedoeld. Zeen ze al mit, hè, Twan? TBA. TBA. Toch neet, weurt hie en dao stiekem toch alles gedrejd. Es Bertha dat heurde, toen woorte ze stum. Dan dreide zie zich in 't graaf ein kier óm. Jao, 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 zo hèt 't Bertha bedoeld. Dat veer mèt z'n alle hiel lang blieve kalle. Zo hèt 't Bertha bedoeld. Hie weurt Limburgs gezónge en Limburgs gemoeld. En straks in de hemel, kiek d'r neet gek van op, kint ederein elk Limburgs leed oet de kop. Want zie hèt dao bove gegarandeerd ederein wat ózze leedjes geleerd. Jao, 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 zo hèt 't Bertha bedoeld. Dat veer mèt z'n alle hiel lang blieve kalle. Zo hèt 't Bertha bedoeld. Hie weurt Limburgs gezónge en Limburgs gemoeld. Hie weurt Limburgs gezónge en Limburgs gemoeld. Jao, zo hèt zie 't bedoeld. En dat hèt natuurlik mèt vastelaovend bön ich gebore. Mèt vastelaovend bön ich gebore. Mèt vastelaovend is Limburgs mein. En tot de sjoonste bön ich gebore. Want tot de sjoonste spring ich oet de wain. De dag is gein toekomst, mer door 't spas van bèste merkens. Mien mam die haet ouch ummer good mètgedaon. En wat nog ein kans is gereeve sjoon. Mèt vastelaovend bön ich gebore. Mèt vastelaovend in 't Limburgs land. En tot de sjoonste bön ich verlore. Want tot de sjoonste spring ich oet de wain. Ich greujde wat groter en kalde sjoon wat. Genoot van 't laeve, genoot van de stad. Ich wis väöl te belaeve, wie zónger gedoend. Mèt miene verjaordag sprung ederein d'roet. Jao, mèt vastelaovend bön ich gebore. Mèt vastelaovend in 't Limburgs land. En tot de sjoonste bön ich verlore. zieht, wie ein Loser die Sonn erklingt ihr altes Lied. Ja! Sierra, Sierra Madre Sur. Sierra, Sierra Madre. Oh, Sierra, Sierra Madre Sur. Sierra, Sierra Madre. En noe zit hie brouw, ja. Sierra, Sierra Madre Sur. Sierra, Sierra Madre. Oh, Sierra, Sierra Madre Sur. Oh, Sierra, Sierra Madre. Sierra Madre. Een hartelijk applaus, Sierra Madre. Is weer ein kier veur Glenn. En dit is de twiede veur. Dat gein neet. Zit d'r ein in de room? Weer ein medley. En volges mich kump Van Aldo. Waas d'r nao de Chris nog ein? Ja. The future's for us to see. Que sera, sera. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's for us to see. Doe mós good zeen.